بسم الله الرحمن الرحيم. Ламаз хан дӀаяхана яьллалехьа, масала, цхьана харцахь вирзина ламаз дина, и ламаз хан дӀаяхана араяьллехьа, иза ахьа хаа ца хууш дина долу, да, хууш ца динехь иза, ца хууш дина дерг гечдеш ду. И ламаз хан дӀаяхана араяьлла, дӀаяьллехьа, ахьа и ламаз Ӏаддуьтуш ду. И ламаз Ӏаддитина, хьайа кхидӀа долуш долу ламазаш нийсдичхьана хьо ваьлла ву. ТӀаьххьара ламаз хьуна хиъначул тӀаьхьа, и хан ягӀазъеллехь, и ламаз юхадийр ду ахьа, цул хьалха дӀадахана долу ламазаш хьуна тӀера девлла ду, валлаху аӀлам. Хьуна хууш динехь къа хир ду, ца хууш динехь цхьа а къа хир дац, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иза хийца дезаш хилар ду-кх, и мел дерг дийцар, и хийца дезаш хилар ду иза. И хийца вай ца хийцича, вай хийца вай ца хийцича, вай хьал толур дац бохург ду иза. Тахана иштта, масалан, тахана и боьха паччахьаша, и Делан мостагӀий, и Ӏовдал хӀуманаш вай коьртахь йитача, вай хьал толур дац бохург ду иза. Цунаха цу тӀехь къахьега дезаш бу бусалба нах. Цу тӀехь къахьега дезаш ду шайга далаш агӀор, накъостал деш, шайга далаш агӀор дакъа а лоцуш, цу хӀуманна тӀедахка дезаш ду. Муха а хилахь и некъ, Дала вай кийча ма хиллехьа, вайна цу тӀехь каялитур ю. ТӀаккха вай къахьега дезаш дуй, къахьега дезаш ду. Амма каялар Делан карахь ду. ТӀаккха каяьллачул тӀаьхьа цунаха, иншааллах, доккха беркат хир ду, валлаху аӀлам. Делахь муха дийча иза талла дезаш хӀума ду иза, иштта просто так, цхьа обобщённо цхьа фатва далар дац цунах. ТӀаккха ша аслунгахь бусалба сага ша эцар-йохкар тӀехьа ямарт хила йиш йолуш вац вайна ма хаари. Керста валахь, бусалба саг валахь, цо оьцуш йолу хӀума цу тӀехь ямарт хила йиш йолуш вац иза. ТӀаккха цо оьцучуьнга мила хьажа веза, хьаьнгара оьцучу хьажа веза, тӀаккха цо муха оьцучу хьажа веза, талла дезаш хӀума ду иза тахана, иштта цхьа, иштта дан а дина, кхоссар хир ду-кх, скорее всего, Аллаху аӀлам, то есть Ӏеха а бина, иза лачкъийна аьлла, цо дӀа цӀа йигна, дӀаюркуш ю иза хьагуш долу суртехь. Цунах, Аллаху аӀлам, иштта долу хӀуманах бусалба сага ларвала веза аьлла хета. Баракаллаху фик. Последовательность ламаз тӀетӀозош дечу хенахь мусафиро, и последовательность ларво езаш ю. И рогӀ ларво езаш ю, тӀаккха меркӀаш хьалха а дина пхьуьйр дан дезар ду. ТӀаккха хьайна лаахь, меркӀаш хенахь дойла а иза, меркӀаш пхьуьйрий, я пхьуьйр хенахь дойла а меркӀаш пхьуьйрий. ТӀаккха и хьаозар, дӀаозар цигахь башхалла яц, амма рогӀ ларво езаш ю. РогӀ ларво езаш ю. Дала гӀоттийна, Дала гӀоттийна шен хенаш йолуша, Дала гӀоттийна рогӀ ю иза, и рогӀ ларво езаш ю олу дукхахболу Ӏеламнаха. ТӀаккха, масалан, хьо даже пхьуьйр ламазан тӀе нисвеллехь, хьо мусафир волуш, пхьуьйр ламаз деш нахана хьо тӀе нисвеллехь а, цхьа ши ракаӀат дӀадаллалц, я цхьа ракаӀат дӀадаллалц собар до, я хьайн меркӀаш ламаз ният до, я тӀе гӀутта хьо царна, и церан кхо ракаӀат хир ду, хьан кхо ракаӀат хир ду. Я цара, масалан, ши ракаӀат дина ваьллачул тӀаьхьа тӀе гӀутта хьо, юха хьайн цхьа ракаӀат тӀе дийр ду а, масалан. Иштта хьокъехьа, амма рогӀ ларъяр мелла а чӀогӀа дуьйцу Ӏеламнаха. Валлаху аӀлам. Делахь штрафаш муха дийча, вай кхеллина цхьа уьйр йолуш хӀуманаш дац уьш штрафаш, дорожный штрафаш елахь цо юьйцурш. Уьш вай шарӀано билгалдина долу ахькамашах хьукм дац иза. ТӀаккха цо, масалан, шена ела эша аьлла хетахьа, Аллаху аӀлам, церан судах хьакха ца вала, церан цу де чу ца лела, я цига дӀа ца лела, иза ца дича гӀоле хета муха дийча. Но, масалан, шена илла-билла царна, масалан, и ца дала, даккхий ахчанаш далехь, масалан, я царна и ца дала, кӀелхьарваллар ву аьлла ша хеташ валехь, я, масалан, адвокат вахийтина, цуьнга и болх байтича, гӀуллакх хир долуш далехьа, дан йиш йолуш ду иза. То есть иза шарӀанехьа, вай шарӀанна цхьа хьакхалуш хӀума дац иза. Вай шарӀанехь деана долу ахькамашна цхьа хьакхалуш хӀума дац, цундела цхьа галдаьлла хӀума дац, цо шен лаахьа ваха йиш йолуш ву иза, амма Ӏаддитича гӀоле ду иза, хӀунда аьлча иза цу судаха долуш долу хӀума хьакха ца валар Ӏеламнаха муха дийча дика дуьйцу. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Церан гӀуллакх суде дер долуш хӀума далехь, масалан, я цара мотт тоьхча, оцу нахана кхел еш, цхьа хӀуманаш лелор долуш далехьа, цунна хьан хетарехь, или цунна вай хьагарехь, мегар ду аьлла ца хета. Амма цхьана керстана кхин керста тӀетаса йиш йолуш ву иза. Цхьана керстана кхин керста тӀетаса йиш йолуш ву иза. Да, то есть просто тӀетасар вай дуьйцуш волчу, вийна дӀаваккхар хуьлийла иза, масалан, я депорт яр хуьлийла иза, масалан, обратно юхакхоссар. То есть цунаха цхьа кхел а хилла, масалан, и саг чу вуьллина, то есть кхунах бахьана даьлла, я тем более дӀа а кхойкхур волуш дерг деш санна, кхидерг, кхидерг. И хӀуманаш хир далехьа, то есть суде, кхелане вала везаш хӀума хир далехьа, иза дан мегар дац. Амма просто, масалан, цхьа цара, я, масалан, цара дӀавоккхур волуш, я чувайтар воцуш хӀума доккху цо, масалан. Пачхьалкхе чувайтар воцуш хӀума до, иштта цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иза Ӏелимаш наха шайн жайнаш чохь билгалдина, иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю. Бусулб сага, то есть паччахь, бусулб паччахьа, иза бусулб мел ву. «Ма акъаму фикумус сала», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цара шун юкъахь ламаз деш мел хуьлу. Ламаз деш мел ву иза, то есть бусулб мел вац боху ду иза, бусулб мел ву боху ду иза. И бусулб мел ву цунна муьтӀахь хила дезаш ду. И мел чӀогӀа къинош летош валахь, иза зинаш деш валахь, нах бойуш иза валахь. Иза зулум дуй, зулум ма цо деш далахь а цунна муьтӀахь хила везаш ву. Керстанал цо деш дерг мел дац. ТӀаккха цунах иза и барам бовза безаш ву бусулб саг. ТӀаккха тахана цо билггал керстанал деш хилча, цунна муьтӀахь хила везаш вац иза. Я иза цуьнан цхьа, я цунна паччахь лоруш вац, я валил амр лоруш вац. И цунна дозанаш девзаш ца хилча, тилало иза. Я кху агӀор дӀавоьду, я вукху агӀор дӀавоьду иза. Цундела, масалан, паччахь зуламе вара аьлла, я къинош летош вара аьлла, я маслахьате вацара аьлла, дӀаваккха йиш йолуш вац. Нуьцкъара дӀаваккха йиш йолуш вац иза. Да, шура йина, кхидерг дина, дага а бевлла, масалан, ша дӀаволахь, ша ду иза. Амма цунна дуьхьал ницкъ айбина, цунна дуьхьал аравала йиш ю аьлча, аравала йиш яц иза, маслахьате вацара аьлла, я къинош летош вара аьлла, цхьанна меттехьа, иза магош дац Ӏелимаш наха. Массо а хенахь Ӏелимаш наха хьахош дерг хӀун ду? Масалан, тӀаӀат валил амр, масалан, Ӏакъидат чохь догӀуш ду иза, хӀунда аьлча Ӏакъидатца царна доьзна вопрос ду иза. Цара олу, масалан, паччахьна муьтӀахь хилар. Паччахьна муьтӀахь хилар, иза дика валахь, вон валахь аьлла хьахдо цара. Дика валахь, вон валахь. Цуьнан царна джихӀад дар, цуьнан царна хьаж дар, цунна ламазехь тӀаьхьахӀоттар олу Ӏелимаш наха хьахдо иза. Шайн Ӏакъидат жайнашкахь, массо а меттехь хьалха салафаш тӀера дуьйна дахь. И цунах иза Ӏакъидат ахьлу сунна вал джамаӀа иштта ю. Иза динехь мел ву, иза бусулб мел ву, цо керстанал мел ца дина, цунна муьтӀахь хила дезаш ду вай. Цунна насихьате хила дезаш ду вай. Иза дика агӀора, товалийта ла а дезаш ду вай, иза бусулб мел ву. ТӀаккха, амма иза керста валахь а, тӀаккха уже, и хьадисаш цу меттехь догӀуш дац, хӀунда аьлча Делан Элчано хьахдина долу хьадисашкахь, дукхах долу хьадисашкахь деанарг хӀун ду, цо и билгалдеш ду. И билгалдеш ду, иза, Далла муьтӀахь мел ву, иза, бусулб дин доза хадош мел вац, иза ламаз деш мел ву бохуш хьахдина ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь. Валлаху аӀлам. Дан мегаш ду иштта суннатехь деана ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, шаьш жамаӀате ламаз деш лаьтташ болуш тӀехьа вехаш цхьа ши саг гина цунна, цо цу шинна тӀе а вахана хаьттина, аша тхоьца ламаз хӀунда ца дира аьлла. ТӀаккха цара аьлла, тхо тхайн къоман юкъахь ламазна хьадеркана дара аьлла. Тхаьш долчохь ламазна хьадеркана дара аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхо санна берш карор бац шуна, жамаӀат ламаз дан аьлла цо. То есть тхоьца дича дика хир ду шуна аьлла. ТӀаккха цо билгалдина царна шайн тхоьца тхо тӀаьхьагӀуттучу хенахь, суннат ният дай тӀаьхьагӀотта аьлла. Суннат ламаз аьлла ният дина тӀаьхьагӀутта иза, иза цунна ял хир ю, деза а хир ду. Фарз аьлла ният ца до, цо суннат аьлла ният до. МуӀаз ибн Джабало наоборот деш хилла, Делан Элчанца фарз ламаз дой шен. Иза МуӀаза имам хилла шен къоман юкъахь. Цо юха а води, шен тоба йолчу юха а води, царна хьалха а воли, цо шен суннат дӀадоьркуш хилла, ният, суннат ният деш хилла, цо диъ ракаӀат. Цунна тӀаьхьа болчара фарз ламаз дӀадоьркуш хилла. Иштта а деана, вуьшта а деана. То есть суннат дешаг хьалха волуш деана, суннат дешаг тӀаьхьа гӀуттуш а деана. Амма иза, масала, вехачул а цаьрца суннат дар гӀоле ду, валлаху аӀлам. Взятка елла, цомгуш ву аьлла пенси даккхийта меги боху. Делахь иза магочара, аса дуккха а теллина и хаттар. Ша ца догӀуш ша пенси даккха мегар ду аьлла керста пачхьалкхехь. Цу тӀе доьду и хаттар. ТӀаккха цхьаболчара ца магадо иза, бусулба нах ямарта бац олий. Бусулба нах ямарта бац, аьшпаш буьттуш бац, подделывать деш бац олий. Ца магадо и цхьаболчара хеттича. Цхьаболчара хӀун олу, и керстанеха пачхьалкхигара хьадогӀуш, бюджет чуьра хьадогӀуш ахча далехьа, хьайн луъучу агӀора иза арадаккха йиш йолуш ву хьо олу цара. Хьайн луъучу агӀора, тем более ахча а делла цара, иза уже ахчанца наладить дина. И лаьтташ процесс елехьа, и массарна а хууш а ду иза, догӀу паччахьан тӀера дуьйна дахьа, цу тӀера пайда оьцуш мел болу нах бу оцу система юкъахь. Ткъа цунаха, масалан, и пайда эца, то есть на пустом месте пайда эца мегар дуй аьлча, мегар ду олу. ХӀунда аьлча иза бусулбанех киснар догӀуш дац, иза керстанеха пачхьалкхера хьадогӀуш ахча ду, тӀаккха цу тӀехьа, иза цхьа галдаьлла хӀума дац олу цара, валлаху аӀлам. Дела маршалла дойла аьлла деза цуьнга. ДогӀун дац кхин хӀун эр ду цо. Да, да. ХӀунда аьлча цхьаболу нах баа ма бу, иштта, Маьхди валлалц вехаш ву ша бохуш, собар деш Ӏаш, уьш бокъала дукхачу хьолахь цхьа жимма, тӀе ца тоьуш хуьлу уьш. ТӀаккха, и Маьхди вар, МехӀди вар хьахдина ду, но цуьнга собар де, хӀумма а ма де, джихад ма де, къа а ма хьега, ламаз ма де, цхьа а ма де, и МехӀди хьаваллалц, хьа ма веанехь, мел ду хӀума дика хир ду аьлла, цхьанна метте хьахдина дац. И Ӏаламаташ, къематден Ӏаламаташ юьйцучу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Ӏаламаташ юкъа хьахдина ду иза. И Ӏаламаташах, яккхий Ӏаламаташха, и МехӀди вар хир ду аьлла. И МехӀди волу зама Ӏийса волу зама ю, Даджал волу зама ю, къематде тӀедогӀу зама ю, доккха эскар вовшахкхета зама ю. И ша мел дерг тӀиг-тӀигал цхьаьна дӀадоьдуш ду иза. Ӏийса вогӀучу хенахь хир волуш ву иза. Иза уже даккхийчарах билгало ю, иза дуьне доха гергахана зама ю иза. Тахана яра иштта вегӀахьа, тахана лаьтта бу вогӀу везар ду цунна, масалан, иза хьаваллалц вегӀа дуй. Цундела иза хьаваллалц вагӀа везаш вац, вай тахана шиъич ма дац, имам хьаваллалц вагӀа дезаш. Церан сирдаб чу вахана, церан вега а ма ву хьаваза, масайтта 100 шо дӀадаьлла уже. ХӀинца аравалаза ву. Цунаха жуьгти бу шай цхьа имам хьаваллалц, церан вега-м Даджал ву олу Ӏелимаш нах. ТӀаккха суфиш бу шай усташ хьабаркалц собар деш дуй, керстас тӀом ца беш, некъ ца хадош. Цундела вай дин мо ду тахана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا تزال طائفة من أمتي». Делан Элчано аьлла, шен уммат юкъахь массо а хенахь цхьа тоба хир ма ю шуна Делан некъа тӀехь къахьоьгуш. Массо а хенахь. Цхьа тоба хир ю аьлла цо, даккхий инзаре эскарш хир ду ца аьлла цо. Цхьа тоба хир ю аьлла цо, къахьоьгуш. «لا يضرهم من خذلهم». Царна цхьа а зе хир дац шуна наха шаьш Ӏадбитар, я наха шайна лийр, царна цхьа а зе хир дац шуна. ХӀунда аьлча «لا يخافون لومة لائم» аьлла, кхечу хьадискахь хьахдина цо. Уьш кхерар бац шуна, шайн нах луьйш бу аьлла. Нах шайн лерха абсолютно бен хеташ хир бац шуна уьш. Ткъа и нах массо а хир болуш бу. Цу наха хилча гӀоле дац цунна, масалан. Маца вогӀу а ца ховш волу МехӀди, цунна собар дечул а. Цундела бусулба сага, масалан, дукха оцу хӀуманаш царна цхьаболчара и цхьадолу жайнеш деша а доьший, и хӀинца всё, эр тӀекхача даьлла, хӀинца уже цхьацца йолу Ӏаламаташ кхочуш хилла яьлла, всё, ша собар дийр ду, уьстагӀаш царна юьстагӀ ваьлла, лаьмнаш чохь олий, цхьа вега ваха хуу. ХӀунда аьлча иза муха дийча цхьа хӀуманна тӀехь цхьа тидам тӀе а бахийтина, Ӏилма гӀийла хилар ду иза, цхьа шеко яц. И цхьа хӀуманна тӀе тидам тӀе а бахийти, и всё, цо и хӀума бен ган а ца гуша, цуьнга собар деша, бехаш волу цхьанхьа цхьа миллох цхьа дуьнен тӀехь цхьа хӀума доьшча, цунна тӀехь следить деш. То есть Ӏамал ца еш вехаш волу и саг, дукхачу хьолахь Ӏамал ца еш вехаш волу и. Цундела вай Ӏамал е езаш ду, вай уммата Ӏамал еш уммат ю вай. Тахана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дийцича-м, Делан Элчано и Даджал дукха вийцина, и Даджал дукха вийцина, шаьш уже дӀасахьоьжуш бара боху Делан Элчан накъосташ. ДӀасахьоьжуш бара боху, дийхьай, сийхьай. ДӀо юкъериг азам ваца Ибну Сайяд бохуш цхьаъ хилла, иштта цхьа жима бӀаьрг астагӀа болуш. Иза ву моьттуш хилла и почти массаьрна. Даже Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шена а тарделла хилла олу иза. ТӀаккха цунна тӀехь следить дина-кх цо, цо хӀун леладо дуй. ТӀаккха Делан Элчано дийцина хилла шуна, ша шуна юкъахь мел ву, шуна цхьа а зе хир дац шуна Даджалах, кхидерг, кхидерг, кхидерг дийцина хилла тӀаккха. Цул тӀаьхьа иза дӀо хӀордкеман чу хьабогӀуш болу Делан Элчан накъосташа, Хьатимо дийцина долу хьадис ду-кх иза. Цу чохь оцу остров тӀехь шайна дӀавиркина гира иза аьлла. Иза дийцина доллушехьа, шайна юкъахь ву моьттуша, иза дукха дийцина дера, иштта, церан хуьлуш хилла и хьал. Амма цу цхьа Ӏамал еш ца баьхна уьш, я Ӏамал ца еш ца баьхна уьш, я джихад ца деш ца баьхна уьш, я къа ца хьоьгуш ца Ӏийна уьш, иза вуй хууш, я дуьнен тӀехь вуй хууш, я иза леха а ца лехна цара, масалан, боху вай. Цундела вай къахьега дезаш уммат ю вай. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Хьалхара имам хьалха ваьлла олуш, цунна шен ламаз керахь доций дагадеанехьа, иза цу юкъера аравала везаш ву, ара ца вала цунна бакъо яц. Ара ца вала цунна бакъо яц, и ара ца валахь массеран ламаз духуш ду. Цунна а духу, тӀехь лаьттачеран а духу, Ӏеламнаха билгал ма дарий. Иза специально ламаз керахь доцчу дӀагӀуттахь. ТӀаккха, конечно, цо вукхаьрга дӀаалахь шен ламаз керахь дацара аьлла. ДӀа ца алахь-м, церан берк бац. ТӀаккха, амма ламаз цунна шен керахь доций дага а деана, иза ара волу, ара ма ваьллехь, кхин верг цунна меттана хьалха волу, хьалха а волий, цо шайн ламаз тӀехь дисина долу ламаз чекхдоккху цо. Церан ламаз духуш дац. Церан ламаз, цара дина долу ламаз духуш дац, цара Фатихьа дешнехь, ца дешнехь, иза цигахьа цхьа хьакхалуш хӀума дац цигахьа. И цара шайн тӀехь дисина долу ламаз дичхьана уьш бевлла, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цунна зене хьаьжча, иштта дан деза аьлла хета иза. ХӀунда аьлча ша аслунгахь взятка яла йиш йолуш яц, амма тахана хьо гаишник ву, саца а вина, хьоьга цо, иштта разница-м дукхачу хьолахь ца хуьлу цигахь, 10 раз разница хуьлу цигахь дукхачу хьолахь. Кхузахь 5000 доьхучохь цо 500 рублей доьху хьоьгара. ТӀаккха иза, масалан, ахь 5000 ваха а вахана, казна чу вахьа дуьллу, керста пачхьалкх казна чу вахьа дуьллу, а кхузахьа оцу сагана личный хӀуманна дӀадоьду иза. ТӀаккха иза агӀо ю, и ахь луш долу ахча дукхох хилар а ду. Масала, хьуна дукха зе хилар ду, ахь пачхьалкхана делча дукха зе хуьлу хьуна. ТӀаккха пачхьалкхана делларг хьуна дуьхьал даьлла хила йиш йолуш ду кхана, я хьо санна волуш бусулба сагана коьртах ракета кхета йиш йолуш ду цу хӀуманна тӀехула. То есть оцу ахчанах дуй, дакъа даха йиш ю-кх цунна. Цундела иза цо муххале царна дала мегар дац аьлла хета. То есть и бюджет чу дӀадоьдуш долу ахча дала мегар дац аьлла хета, ткъа вайна ма хаъара взятки царна долуш долу хьал, кхо цигахь луш ерг взятка хир ю оцу сагана. ТӀаккха оцу саго шен личный хӀуманна лелор ду и дукхачу хьолахь. ТӀаккха взятка вайна ма хаъара тахана, хьо цунах тӀехваьлла воьдуш волуш, хьо ца валла, хьо чекхволуьйтуш воцуш, масала, ахь ца делча хьо дӀавохуьйтуш воцуш долу хӀума, вайна ма хаъара Ӏелимаш наха иза магош ду. Взятка хьайн цхьа гӀуллакх сиха кӀелхьардаккхархьама, я, масала, хьан очередь хьалха яккхархьама, я цхьа саг подкупить вархьама, то есть цхьа хӀума сиха хьайн чекхдаккха, я связь хилийта. Оцу хӀуманна елла йолу взятка, то есть хьайн выбор йолуша, елла йолу взятка, взятка иза хьарам ю. Амма хьо тахана кхин агӀо боцуша, кхин ваха меттиг боцуша, я, масалан, доккхо долу зе юхатоха жимачун царний, иза дала мегаш ду цигахьа, иза дала деза аьлла хета, иштта йолчу меттехьа, то есть гӀоли ду аьлла хета, гаишникана делча Ӏедална лучул а, валлаху аӀлам. Къа хир ду аьлла хета, велла волу саг ша волчохь дӀаволла везаш ву, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма дарра, латта цуьнга сатуьйсуш ду, ткъа и латта вахийта везаш ву. Буьйса а ца йоккхуш, цуьнга лишний буьйса ца яккхийтар гӀоли ду оцу саге. Иза цига дӀаволларх, ша аслунгахь адам дуй, ша делчахь дӀадуллуш ду. Ша делчахь дӀадуллуш ду, адамийн суннат иштта ду. ТӀаккха цигахь бусулбанех кешнаш далехьа, иза цигахь дӀаволла везаш ву. Иза шен махкахь ца хиларха, цунна цхьа а Далла гергахь зе хир долуш хӀума дац. Я, масалан, иза маьхьшаре генахь хир вуй, маьхьшаран йистехь хир вуй аьлла, цхьа а цигахь деана хӀума дац. Ткъа цундела бусулба сага ша аслунгахьа дӀаваьлча дӀаволла везаш ву, хан ца йоккхуш. Амма цигахь бусулбанех кешнаш дацахьа, бусулбанех кешнаш дацахь, иштта меттехь Ӏелимаш наха магадо иза кешнаш долчу дӀавига. Я бусулбанех кешнаш долчу дӀавига магадо иза Ӏелимаш наха. ТӀаккха цундела цига, масалан, тахана кеманаш ду, кхидерг ду тахана цхьана дийнахь, я сиха тахана дакъача, цӀа кхача йиш йолуш буьйса а ца йоккхуш, цӀа кхача йиш йолуш меттиг елахьа, цхьа галдаьлла хӀума хир дац иза. Амма вай ма хаъара, ша сунната сага дӀа ма ваьллехь дӀаволлар ду. Сихо дӀаволлар ду, буьйса ца йоккхуш дӀаволлар ду иза. ТӀаккха иза, масалан, мегар ду аьлла ца хета, иза гена и такха, тем более цхьана дийнахь, кӀирнахь, инзаре хье ма лой иза. Ткъа хьеделча иза вай жоьпе хир ду цунна. Оцу дакъанна деш долу Ӏазапана вай жоьпе хир ду. Цундела вай иза ма-хуьллу сиха дӀаволла хьажа деза. Ткъа ша аслунгахь вай ма-аллара, сунната оцу пачхьалкхехь или оцу меттехь иза дӀаваьллачуьнга дӀаволлар ду, цига кешнаш дацахь цӀа вахьа йиш йолуш ву иза. ТӀаккха иза сиха цӀа кхочахьа цӀа вахьа йиш йолуш ву иза. То есть йиш юй аьлча, масалан, тахана буьйса а ца йоккхуш, оцу дийнахь я шолгӀачу Ӏуьйранна, масалан, дӀакхочур волуш, хье ца луш дӀакхочур волуш цига хьалдалехьа, иштта мегар ду аьлла хета, валлаху аӀлам. Цу хӀуманна, масалан, ша хӀинца и хьал, хӀинца Мединатехь, Делан Элчан Мединатехь ду и хьал лаьтташ. Масалан, Делан Элчан заманехь хилла долу кешнаш дуй, тахана цу кешнашкахьа нах дӀабургуш бу. Цигахь муха ду, масалан, ахшар чохьа дакъа дуй, иза дӀадолу каш чуьра. Дакъа дӀадолу Ӏарбо пачхьалкхашкахь йовха йолу дайна, цо испариться до цо полностью. То есть полностью дӀадолу кхин дакъа цунна, цхьа Ӏама ца юьйш цунах. И цара цунах йисина йолу чан дӀа а хьокхий, цунна метте кхин дакъа Ӏадуьллу, масалан. Ткъа иза дан йиш йолуш дуй иза аьлча, иштта хӀума дан йиш йолуш ду, но цунна дакъана йисина хӀуманаш елахь, уьш выкапывать еш, кхечанхьа дӀа а юьркуш, я кремировать еш, я царах цхьа хӀуманаш лелош, иза мегаш дац. Иштта хӀума хилахьа, то есть оцу дакъан тӀаьхьа дуьсуш хӀума а долуша, и дакъа цунах кхечанхьа хьаладоккхуш дӀадуьллуш, я, масалан, оцу декъашна тӀе, масалан, керста нах ва дӀабуркур болуш цхьа хӀума далехь цигахьа, тӀаккха цига вообще дакъа дӀадолу мегар ду аьлла ца хета, Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча иза иштта хуьлуш дац бусулбанех кешнаш. ТӀаккха и цундела, масалан, иштта меттехь, я йисте герга долуш долу метте дӀавуьгур ву цо иза, я, масалан, паргӀат йолуш йолу метте, латта долуш йолу метте, масалан, нах кегор боцуш, хьалабогӀур боцуш дӀабуьркинчул тӀаьхьа, саг дӀавуьллинчул тӀаьхьа хьалаваккха йиш йолуш ма ваций, шен цхьа доккха, цхьа йоккха дарурат ца хилча дуй, саг дӀавуьллинчул тӀаьхьа хьалавоккхуш вац. ТӀаккха и, масалан, цо полностью испариться дой оцу дакъо, полностью испариться дахьа, тӀаккха цунна меттана кхин верг дӀаволла йиш йолуш ву цигахь. Цу тӀаьхьа цхьа а галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша ният хиллехьа, ламаз тӀе оза ният хиллехьа, иза хьайн нияти цани сацам бан йиш йолуш ву хьо. То есть саца а сецца хьайн ният цани хьайн ламаз дан йиш йолуш ву хьо. То есть хьайн меркӀаш дой делкъа малхбузарна Ӏан тӀе оза ният дина хиллехьа, малхбуза ламаз хан хила а хилийтина, хьайн делкъе малхбуза ламаз дичахьана волуш ву хьо, даже цӀа кхаьччахьа, масалан. ТӀаккха хьо Амма, масалан, хан дика йисана йолуша, масалан, цхьа сахьт ду, 1,5 часа ду, масалан, малхбуза ламаз хан тӀекхача, делкъа ламаз хан яхана яц хьа. Яхана йоцуша, масалан, дӀакхаьчча хьа тӀаккха ламаз дича, Аллаху аӀлам, гӀоли хир ду. ГӀоли хир ду, хӀунда аьлча ламаз ханна муха дича ларъяр гӀоли ду. Ткъа ламаз хан ягӀаз елехьа, и ламаз дича дика хир ду, тӀеузучул а, цунна кхин бахьана дацахь, валлаху аӀлам. Бусулбачу бераша ялсаман охӀло хир ду дукхахболу Ӏеламнаха билгал ма-дарре. Бераша а денен хьукм хьаоьцуш ду. Бераша а денен хьукм хьаоьцуш. Церан тептар хьаделла я, уьш хилла бовлла я, уьш дуьнен чуьра дӀабевллехьа, уьш, иншааллах, бусулба а болуша дӀабевлла лоруш бу. Цу хьокъехь деана цхьацца хьадисаш ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина аьлла, и бераша царна шафаӀат дийр ду аьлла, шайн дай-нанна, и шайн бераша шайн дай-нанна куьг лаьций бен ялсаман чу гӀур бац аьлла а ду. ТӀаккха цунаха иза шафаӀатана охӀлу ду аьлла Ӏеламнаха, то есть ялсаман охӀлу бу иза, тӀаккха шафаӀатан охӀлу бу аьлла, и бераш дуй хилла довлаза дӀадевлла долу бераш. Церан шайн денен хьукм ду, бусулба лоруш бу. Керстанехан бераш хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, амма бусулбачунехан берашна юкъахь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац, уьш ялсаман охӀлу бу аьлла, валлаху аӀлам. Ша каш тӀе вахана, каш тӀехь Къуръан дешар деана дац, я Делан Элчанера деана дац, я цуьнан накъосташкара деана дац. Каш тӀехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хилла болу некъ гойтина вайна. Делан Элчано каш тӀехь салам луш хилла, белла болчу нахе салам луш хилла, салам деллачул тӀаьхьа дуӀа деш хилла. ТӀаккха салам делла, дуӀа дина, шен ойла а йина, дӀавахчахьана ваьлла бусулба сага, кешнашкахь вагӀа везаш вац. Кешнаш Ӏибадат дан меттиг яц. Вайна ма хаъара, кешнийн кертахь Делан Элчано ламаз дан ца магадина. ТӀаккха ламаз дан ца магадина, иза Ӏибадатан меттиг йоцун дера. Иза ойла беллачараха шена хьехам хилийта. ТӀаккха царна дуӀа дан меттиг ю иза. Иза Дала цу хӀуманна йина ю иза. ТӀаккха цу меттехьа, масалан, Делан Элчано хӀун аьлла, шайн цӀеношах кешнаш ма де аьлла цо. Шайн цӀеношах кешнаш ма де бохург хӀун ду, чохь ламаз ца деш ма дита бохург ду шайн цӀенош. ТӀаккха цундела кешнаш чохьа ламаз ца дой билгал ду цу тӀера. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисехь хьахдина иза, массо а меттиг ламазан мегаш ю шуна кешнаш доцург аьлла. Кешнаш доцург, боьха меттигаш йоцург, базарш йоцург аьлла. ТӀаккха цунаха иза Делан Элчано билгал дина, кешнашкахьа Ӏибадат деш дац аьлла. ТӀаккха Къуръан дешар а Ӏибадат ду вайна ма хаъара. Къуръанана иза кешнийн меттиг яц. Къуръан дешар кешнашка меттиг яц. Цундела кешнашка кертахь я Къуръан дешар бидӀат ду, я каш тӀе вахийна цхьа Ӏибадаташ дар, Дела хьехор бидӀат ду. И деанарг вайна ма хаъара салам далар ду, царна дуӀа дар ду, цул тӀаьхьа дӀавахар ду, валлаху аӀлам. Делахь цу боча чохьа дийнахь цхьа 100, 200 хаттар догӀу цу чу примерно. Ткъа цу чохь низам оцу боччо гӀоттина низам ду, оцу лакхахь тӀе яздина ду, дийнахь хӀораммо кхоккха хаттаран жоп ло аьлла. Оцу чохь болуш болу мутаӀеллимаш. ТӀаккха цу чохь дукха хаттарша жоп ца хуьлуш дуьсу. ТӀаккха, масалан, юха а сих-сиха а олу иза, хаттар ца хилла, жоп ца хилла долу хаттар юха-юха дайта. ТӀаккха юха-юха дайта, масалан, я вопросительный знак яйта, масалан. ТӀаккха иза юхадайтича жоп луш хила меттигаш хуьлу. Ткъа наха сан хаттаран жоп ца хуьлу олий хьаязйо, а цунна хаттара дӀо лакхахь цхьа 1000 хаттар лакхахь хьаладахана хуьлу. Цундела и хаттар юха-юха дайта деза, цхьа агӀо иза ю. ШолгӀа агӀо хаттаран жоп ца хууш хила а мега. Иза, масалан, оха юкъа дуьллу. Юкъа дуьллий, кхунна хӀун эр дара олий, Ӏелимаш нахе хоттийта, масалан, ткъа цунах хан йолу хаттаран жоп. Хан а йолий, наггахь муха хуьлу, цу хаттаран жоп хьадогӀу, амма и хаттар тилало-кх иза мичахь ду ца хууш, цул тӀаьхьа цо юха ца дайта иза, масалан. Ткъа юха тӀаккха цу проблема юхадоьрзу иза. ТӀаккха кхоалгӀа долу агӀо хуьлу, и хаттаран жоп доцуш, масалан, я маслахьат ца гуш, масалан, я и хаттар питане гуш, масалан. То есть цхьа Ӏилман тӀехь са валуш доцуш, цхьа чисто гиний, мнение хаий, я хьуна хӀун хета хаий, я, масалан, цхьаболу нахах лаьцна хуьлийла хоьттуш, я тобанашах лаьцна хуьлийла хоьттуш. То есть цхьа хаттар хьайна ца луучун хаттар ца дала йиш йолуш ма ву, жоп ца дала йиш йолуш ма ву хьо, масалан, цу тӀехьа цхьа саг тиллар ву, я сагана цхьа зе хир ду, я зулам хир ду аьлла, хьайна гуш ца хилча, цу хаттарна, масалан, фитне хьуна хеташ хилча, и хаттар, цунна хаттар жоп ца луша, дуьсуш хаттарш хир ду. Дукхачу хьолахьа, и хаттарш хотя бы цхьа коротко хаттар делла, даже иза иштта делахьа, дукхачу хьолахь цхьа коротко жоп делла, жоп луш хуьлуш ду. Цундела и агӀонаш массо а агӀо хила йиш йолуш ю цигахь. Цунна ца гина а хир, дукхачу хьолахь ца гина хуьлуш ду иза. Я хаттар, жоп, хӀо цунах, рогӀ тӀе ца кхаьчча хуьлуш ду иза. ХӀунда аьлча тахана дийнахь 100, 200 хаттар догӀуш хилча, цу юкъера 10-15 хаттарна жоп луш хилча, хьан дукха йолу, 80% уьш ма ю цигахь. Ткъа цундела цара иза юха-юха ца дайтича, я оха жоп-м ло цунна цхьа хӀора дийнахь юха, и, масала, кхин хаттарш хьаоьхуьйтуш дацахьара. Амма хаттарш хьан тӀе ма оьху хӀора дийнахь. Масала, ткъа хӀора дийнахь хьаоьху, ткъа цундела иза цунах тати гота хуьлу цу чохь. Валлаху аӀлам. Делахь дукхах болу Ӏеламнаха хьахдинарг мусафир хуьлуша, мусафир лоруша 85 километр ю дукхах болчара хьахинарг. ТӀаккха мазхӀабашкахь болчара и 85 километр ю хьахинарг. ТӀаккха имам Ахьмада, ахӀлул хьадис, хьадис гергахь болуш болу Ӏеламнаха хьахдинарг нахана юкъахь лелаш дерг ду. То есть сафар лорар йолуш ду и нахана, и 85 километр даже кхочуш яцахьа, сафар лорар елахь иза нах, и сафар лоруш елахь иза, хӀунда аьлча цхьацца асарш ю цигахь еана, 25 километр дехьа сафар ламаз дина аьлла а ду. ТӀаккха цхьацца меттигаш ю цигахь еана. ТӀаккха амма цара и 85 километр мичара хьаэцна ю, Делан Элчано хьахдина долу хӀуманна тӀера хьаэцна ю, и дей-буьйсий зуда новкъа ма йолийла, шеца махьрам волуш аьлла. ТӀаккха цунах цара дей-буьйсий цу юкъахьа адамо дӀахьош йолу агӀо юй, цо дӀахьош болу некъ бу, и бу цара подсчитать бинарг. Амма цхьа 85 километр дехьа ваьлча, иза мусафир хуьлу шуна, оцу тӀе ца кхачахь, мусафир ца хуьлу шуна аьлла, иштта билгал деана хьадисаш дац иза. Дукхах дерш иджтихӀадаш ду уьш, Ӏеламнехан иджтихӀадаш ду. Ткъа цунах нахана юкъахь лелаш дерг мелла а чӀогӀа дерг хета цу хьокъехь. Масалан, хьо тахана гӀалара Аргуне воьдуш, хьан мусафир лорар вуй, кхин гӀала елахь а, лорар вац дукхах болчара. Иштта хуьлу, масалан, хьо Гуьмсе воьдуш. Амма хьо гӀалара Хасавюрте воьдуш хилча, дукхах болчара мусафир хетар ву, хьо хьаша хетар ву цигахь, масалан. ТӀаккха иза 85 кхочахь, ца кхочахь боху вай, масалан. Кхочуш, ца кхочуш хуьлу-кх. Даже Аргунера Хасавюрте воьдуш хилча, мусафир лорар ву. Амма цигахь хир яц 60 километр бен, масалан. Цундела иза хьоле хьаьжжина хир ду иза, нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина хир ду иза. ТӀаккха иза герга дерг иза нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна тӀетовжар ду цу хьокъехь, валлаху аӀлам. Сафар хила езаш ю иза. То есть хьо дӀаваха везаш ву цхьана метте. Хьо дӀавахача, хьо цигахь мусафир хила везаш ву, хьо цигахь хьаша хила везаш ву. Хьо цхьана меттехь цӀелдина, хьо некъа баш, масала, гӀала юкъахь хьо таксовать деш, цара-м 300 километр хьовзабо цара тӀаккха-м, мусафир волчу дӀавер а вац шен дахарехь. Цундела иза иштта, то есть некъ бар царний дац иза. Некъ, гӀала юкъахь некъ беш хилча, хьо мусафир лоруш вац. Я хьо цхьана дӀаваха везаш ву хьо, цхьана агӀор направление лаьцна дӀаваха везаш ву. Масалан, КрАЗ тӀера берш буй, масалан, дальнобойщикаш буй, уьш бу хьо мусафирш. Цхьана метте гонаш туьйсуш ма бац, уьш дӀалелаш бу. Тайп-тайпана гӀаланчка дӀалелаш бу уьш, цхьана гӀалара вукху гӀала, гӀала вукхана, иштта дӀабоьлхуш, эзаршкахь, километрашкахь некъ беш бу уьш. Уьш массо а хенахь мусафирш бу. Иштта хила дезаш ду иза мусафир хьал, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Валлахь, иза Дела ша волчун ца хаьа, иза цунах, цунна бехказло хир ю яц цу хӀуманна тӀехь. Амма ша Ӏибадат вайн ма хаарий, цо цига а ца воьдуш, шен чу вахьа хайна, чохь доьшуш хилахь, цунна а хир бара пайда, цуьнан нанна а хир бара пайда. Масалан, боху вай. То есть цу каш тӀе а хайна, и ца дешча, ша Къуръан дешар дуй, велла волу саганна Къуръан дешар, цу хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу ша, дӀакхочу а, ца кхочу а аьлла дуй. ТӀаккха я цара хӀун аьлла, масалан, цо Къуръан деша а деша, Къуръан дешчул тӀаьхьа цо доӀа дахь, масалан, я АллахӀ, аса деш долу Къуръанах, масалан, сан нанна пайда хилийта аьлла, цо доӀа дахь, Ӏеламнаха цунна пайда хир бу олу. ТӀаккха, амма иза каш тӀехь дешар, и ша и Ӏибадат дуй, иза бидӀат ду, иза нийса дац иза. Иза Делан Элчанера деана дац иза. ТӀаккха Делан Элчанера деана ца хилча, я цара лелийна ца хилча, я Делан Элчанера сацам бина ца хилча, иза мегаш ца хуьлу иза. Амма цунна бехказло хир ю яц, Аллаху аӀлам, иза Аллахьан хуур ду, цундела вай «تلك أمة قد خلت» аьлла-кх Дала Къуръан чохь. И дӀаяхана уммат ю иза Ӏаддита аьлла. ДӀаяхана уммата, масалан, вай дӀабахана болу дайша, уьш кега ца беш, Ӏадбитар гӀоле ду, масалан, цара, иншааллахӀ, вай дикане сатуьйсу. ТӀаккха царна, масалан, Дела цхьаъ веш, дӀабахана хилла болчу нахана царна юкъера Дала гечдийр ду аьлла, сатесна ду-кх вай, валлаху аӀлам.